Tus nyuj tub ntxawg zoo nraug tas tas. Tus nyuj los phim tus tswv tas tas. Tus no mas tam sim no nrau tas tas li. Nrau tas tas thiab txawj tas tas li, nrau tus twg ces nqa thaum ntawd, kwv thaum ntawd xwb. Peb tug mas kub mas ntev dhawv ho taub hau ntxhov nphoov xwb. Lauj uas nyob ntawm Pas Ntxwg na tus na, ces tus no nrau kub twg los tib tas. Tam sim no mas txiv pub rog thiab mas nraub qaum mas puv npoob xwb. Hnub nrau khwv ob kub, ob kub tag kiag qhov no, ib ob tag kiag qhov no. Chob dhau plaws hauv ntag. Tag nrho puag nram no. Thev, tseem yeej qees thiab lawv tus loj dua thiab nyuj laus. Ua cov ntsuag nyuj no thiab cov nyuj phab no ces thaum uas yuag ces zoo nkaus li kub ntev tiag. Ob dos kawg os. Ob dos kiag los yog nyuam daj daj nram teb ces kub ntev no saum thiab. Tus no ces hais qhov kub ntseg yom. Wb niag uas muab muag ntawd kub loj zog no yom, Vas yom, tiam sis kub ntseg nws ntawd. Cov ntawd mas kub pluav, cov no mas yog kub kheej no. Tus yawg no ces nrau ces thawj kub yeej tsis dim.